Ameka kapten ja tänane väravautor Tauno Tekko 1-0 poole võitsid, aga lõpuks ikkagi valitseval Eesti meistrile Nõmme Kaljule järjekordne kaotus teile tuli Kalju vastu. Et, oli küll hea hoog enne seda mängu alla, aga Kalju vastu te ikkagi ei saa. Et mis on see võti, millega nad võit võidavad? Sama seemine mängi 0-0 viiki siin kodus on ju, aga ja, Kaljutist alistan ei ole ikka päris pikalt või kas üldse. 11 aastat on ju päris pikk. Täna nagu oli see variant minu mõelest, aga kuidagi, ma ei tea, kas nüüd lihtsalt need ärad tulevad või milleski või kuidagi nagu alb tunneb sisse, et võibolla parem õnnekorral oleks nüüd võita ka, et aga ei tea, jah, ei tea, miks nii on. Sina ise mängisid täna tundub, et harjumatult ees, nii-öelda äkki isegi alumise ründajana või ründaja poolkaitsana või kuidagi, kuidas ise seda kohta täpselt sõnastada, aga kuidas sulle meeldis seal? Isenes said eespool mängida, said ka värava kirja, võib vist nagu enda mänguga rahule jääda või? Jah, muidugi väga harjumatu positsioon on, et üllata, kui Koppel sellise otsuse tegi. Mul on rahul, et mul tekis kolm väga head võimalust, aga ongi, et võibolla mõni kogenud mängi või kes oleks rohkem ründes mängida, oleks sul ühe veel ära nagu realiseerinud. Kuna ma seal erine ründetalent ei ole, ma seal lihtsalt rapsasin ja jooksin kõvasti, püüdsin nagu meeskond aidata, aga parandamisruumi on ja aga muidu jah, ründes on ikka hea, kui väraval lähemal olla. No täna ma ei teagi, kas sa oled Tamme staadionil nii suure Tammeka fännisektori ees mänginud. Mis su sõnum fännidele on pärast mängu? Suur aitäh, et hoopis teine tunne, et juba kui tulime soojendusele, siis rahvas elas kaasa ja karjus mõne mängi nime, et tõesti selline annab muidugi lisanergiat ja väga väga väga. Selge, aitäh sulle ja jõudu sulle ja Tammekale edaspidi ka!